Вай лоаме хоза лийцаварг воацаш я, лакха гонаш, шийла шовдаш, бӀарг ма кхоачча кӀай духар дийха массаза лай бохьаш дола лоамаш. ГӀалгӀай овлаш лоамца дувзаденна да, цигара арадаьнна аьле шовза да вай дерригаш. Цига хӀара тайпан ший гӀалаш хиннай, хӀара сага декхар да ший хьаваьла моттиг йовза а, из тахка а. Тахан а дукха никъ баха лоам цох дола тешал тхона хьагуш да. ХӀанз тхо да Хьули яхача юрта. Укх юрта вах дунен тӀа къаьнагӀа вола Иллинаькъан Ӏаппас. Вайна ма хайя, сийдола къона бӀаьрваьнна дика ха я, из вешта тешал тӀа яздаь латт, тахан цун 121 шу дизад аьнна. Ший хана дукха хӀама дайна, халонаш Ӏийша ва Ӏаппас. ХӀанз вай цунга ладувгӀа аьттув хургба. ГӀалгӀай къам даиман хьаьнал къахьегаш хьаденад, къахьегамо сага сий доаккх, яхад хьаькъал долча наха. Из кхета а деш, хьакхебеш хиннаб дезал, хьарамча хӀамах лора а беш, иштта хиннад дай Ӏаьдал. Вай къамах доахка хоза гӀулакхаш, хоза Ӏадаташ, боккхагӀчар вайна тӀехьленна дита да уж. Сийдолча даьшкара тӀехьенга-тӀехьенга а кхоачаш, вайга хьакхаьчад. Цу боккхийча наьха лерхӀам бе а, цар хьадена хоза гӀулакх дӀахо дӀадахьа а вай декхар да. Тахан из хьадувца болаш ба вай сийдола къоаной. Царех ва Иллинаькъан Ӏаппас. Эздий гӀулакхаш белгалдеш, къона тӀехье даьца-наьнаца лерхӀам мишта хила беза белгалдир цо. Е зама ираз долаш даь-нана, ираз долаш да-нана лоархӀ аз дика тӀехье енна. Дика тӀехье енна да-нана дий, ираз долаш да хьо. Из во еннараш бий, пайда дац. Пайда дац. Дика тӀехье даь-наьна юхь йоагаш, даь-наьна юхь йолаш дика тӀехье яхе, дера хӀанз кӀезига ма йий. Дера цунга ма кхоачаш дац. Дера кхоачаш дац. ГӀулакх хила деза, гӀулакх. ГӀулакхе, эхье, эзделе Дала дӀа ма доаккхалда вайна юкъера. Дера из ца хуле дош дац. Цу дийнахьа эхье, эзделе, гӀулакхе дар наха юкъе. ГӀулакх децаре, эздел децаре, воккхагӀа шо, воккхагӀа дар, зӀамагӀа зӀамагӀа дар, эхь дар, юхь дар, аьннар аьннача дар. Хьааьннадале дув беш мо дегӀан цӀена дар, тешаме дар дала хӀама. ТӀаккха цул дикагӀа хӀама цхьаккха дац. Саг йоалаеш зӀамсаг. Даьла къона шера боккхийча наха духьал ма вувцар. ХӀанз Ӏуйра де хьагӀатте хӀама отте эрсий са даккха. Чо хувца деций, хувца деций даккха. Из бакъдар да. Да, шо зӀамига бераш долча хана мала ловзараш да шун, гӀолга ловзараш да шун, гӀолга. Мала ловзараш да шун, ловзараш мишта? ГӀолга, да, куллагӀа, цу замах долча хӀамах ловзараш. Цхьа кхера низ болча ший кхортой тувсаш, иштта ловзар. Кхы цӀийна. Ой, тӀаккха куллагӀа ловзар, ловзар. КуллагӀа ловзар. Из дар. Цу замах лолокхаш дар, кхуш цу замах дацар. Цу замах дар, цу хана ма дацар. ЦӀийна гӀулакхаш да даьнна даьта. Дади, нани фу хӀама леладеш, фу нах бар йоах акхар? Да, нани фу нах, фу нах бар? Даь, он къахьегаш, шоашта бахаш нах бар, массо а вахаш хила везаш вар, вахаш вар, хоза вар хьо, ваха гӀерташ вар, чувенача сага дӀаелла сискал моттиг вӀаштӀехьайоахаш, баха гӀерташ бар. ДӀахаьттача, эйла тӀа мала ва аьлча, хьанехк ва аьлча, дий хьона, цига чувагӀа мегаргва, цунца гӀулакх лело мегаргда алараш бар, гӀулакх дараш, гӀулакх доацаш хӀама хургдац. Хьа цӀена вале, гӀулакх доацаш, эздел да, хьа воӀ вале, цунах хӀама хургдац. Сага ший эздели гӀулакхи да, эздели гӀулакхи долча хӀама хургдац. Ӏа аьннадар аьнна, шозлагӀа ала деза, цӀа дӀахайча, саг вош сага цӀа дӀахайча хӀама деза. Дай дӀавахийташ ма хиннаяц тха нана. Укхаза мел долча тхо цул адамаш долча хана. Иштта хиннад да, иштта зуламах, дийнах хӀама доацаш, хьаьнал къахьегаш баьхаб. Фу дергда укх дунен, хӀанз аз фу дергда укх? ХӀама дий укх? Аз даь дика дар да-кх, кхы дац. Во дар цига хургда. Во дар цига. Цунах е Ӏаш делладий, е Ӏаш деллад. Е Дала хьона дика делладале, хьо зулам даргдац. Ер хьона во делладале, хӀама хургдац. Цо хӀама хургдац. Е Е нигат хьона Дала Ӏаш делла я дий, ер хьона во делла хӀама хургдац. Укх дунен чу мел дар Ӏа леладе хӀама хургдац. Тхьовра фу оал хой хьона боккхийча наха? Хьаькъал долча наха. Хьайна наха дича халахетаргдола хӀама наха ма де оалаш. Хьайна наха дича халахетаргдола хӀамаш наха новкъа да оалаш. Дика хилац хьо оалаш. Хьайна наха дича дика хетар Ӏа наха дой дика. Дика ма ве хьо тӀаккха, дика хилча. Вай Сибре Ӏодахале, хьо зӀамига волча хана. Тхьовра аьшка нух бӀаргадайна, со дагадоагӀача хана мара аьшка нух бӀаргадайна дац укх мехка. ДашагӀа хӀамаш хьаеш, цу юхье хьонгӀалаш дехкаш. Шерстца цунца лаьтта оахаш дӀадувр. Хьа хьокхача хана хьа хьакхар из дар. ХӀанз дала хӀама дацар, Дала хьакхал. Мукх бар, кен бур, цхьаькха сос яхаш из бар. Лоамара хӀамаш, гета болаве цхьа Ӏаьржа лаьтташ, из хӀама дӀадувш. Иштта бахар гура хьакха кулгашца. ЦӀонаш дий. ДӀа а детте, дӀа а детте, лоӀ юха чу а дихье, ер мо хьетта хьайий. Цу тӀа шерстца говраш кхоссае, аьрда-аьрде. Ю тӀера ча дӀа а кхессае, ю хьацӀендеш, иштта леладора, хала юар, хала юар сискал, хала юар, ета гӀулакх-м талхадацар. Ара, ара, хӀанз укх, хӀанз машинашта наӀарга хьавеса, машина наӀарга Ӏодоаккх, наӀарга дӀаваха. Укхазара масех километр августа оарахьа. Цига юхалург, варраши, говраши, юхалург ма хьалаца. Уж ийца Ӏовахийца. Да, массо а даьннача дийнахьа болх беш ва хьо, йоах, жеца, хӀамаца, массо а даьннача дийнахьа, воккха даьннача дийнахьа ва ер. Дера, дера. Эггара хьалха деша вахийтар, дешар хьалъяьккха, цу хана денз ер Ӏаьржа болх баьб. Дала хӀама нах хӀалакъеш дӀакхухьаш, Ӏу лело йиш йоацаш, хӀама доацаш, тхан да жайгаш лело гӀерташ, жен тӀехьа вахийтар со. Аппаз хоза оамалаш гойташ хиннав шийчарца а, наьхчарца а. Даиман хозадар дувцаш, нах нийсача наькъа тӀа баха гӀерташ. Иштта дийцар цун веший воӀа Ахьмада. Мел накъабоалар цун хьехам къона болча хана, хилда цу даь хьехар тахан а тӀехьа накъадоалаш хилар белгалдоахаш. ХӀанз сона сай пхи шу хана дийца мел дола хӀама дагадоагӀа сона. ХӀанз сай пхи шу даьнна ха йий, цу хана мел дийца дола хӀамаш, цу хӀамаш дагадоагӀа сона. Е да, аш тхо даиман лаьттаца къахьегаш хьадаьхка нах да тхо. Да, боахам лелабеш, же доахан лелабеш, да, хӀама дӀа а ювш, белхаца къахьегаш хьадаьхка нах да тхо. Даиман из болх беш, къахьегаш. Тха дас тхога даиман яхар из ламаз дар. Тха дас оаш ламаз ца деш жен юхе ма гӀо, цхьаннахьа хӀама юхе ма гӀо, цхьаккха ма гӀо, шо безам бар де, ламаз ца деш вола саг жен юхе ваха йиш яц, жега ваха йиш яц, цхьаннахьа ваха йиш яц, аьле. Из эггара керте хьадийцар ламаз дар. Мел тхо зӀамига долча хана, кӀезиг-дукха кхаьба, марха ца кхоабаш, Ӏецар эггара вайна хала йолча хана, из моттиг йолча хана, хӀама де дац, кӀезиг-дукха кхаба деза аьле, дагадоагӀа тхо эггара зӀамига долча хана, е бусалба дин даиман керте лоаттадора, е ламаз, марха, кхыдар, кхыдар Ӏомадеш, Ӏомаде яхаш, цу балха сутара дар. Е да, цхьа нахаца халахетар, цкъа ер чӀоагӀа йистхинна, цкъа укх саго халахетар де. Е сона сага хеза дац. Цхьа хьаьнал къа а хьегаш, дӀа мангал чӀоагӀа хьокхаш хулар, укх даиман мангал хулар ер, дай жеца хулар, цхьацца хӀама деш. Иштта ший болх а беш, иштта хьавена ва ер. Тха дас оалар, дӀо шоай Сибре ӀодагӀалеча хана, шоай да мо вар ер, шоашта цӀагӀа мел дола хӀама а, жеца, арца а хӀама хьа а деш, тхьовра вай ӀодагӀалехьа денз цӀа леладеш, иштта хьавена оалар да. Ер да даиман хьаьнал къа а хьегаш, иштта хьавена ва, е халахетар доацаш. Иштта хьавена ва, дӀа нервни система да дайга, иштта из йоацаш цхьа, иштта кӀаьда волаш хьавена ва да массахана. ДукхагӀдар бусалба динца, дукхагӀдар бусалбанца дувзаденна хӀамаш. Даиман хьехам хулий хьона цо хьаяхаш хилча. Йо, чӀоагӀа хувцамаш хиннад хьалха, хӀанз а? Хувцамаш ма. Хувцамаш ма, мишта хиннадац хувцамаш ма. Рузкъан балха далча-м дерригаш хувцамаш денна дий тхьовра ер юрт. Нах цӀабаьхкача хана. ЖӀайрагӀара гӀаш ухар йоах нах, кхалнах, бераш мара доахкаш, ге яхаш цхьаккха никъ бацар хала. ХӀанз-м паргӀато я, хӀанз хувцаденнад, хӀанз массадола хӀама никъ ба, хий да, газа хӀамаш ма, хӀанз тайнад хӀамаш. ХӀамаш тара пайдана дац. Вай оал, хӀанз чӀоагӀа хала дика дац, нах дика хила беза. Нах вай, вай гӀалгӀай къам, вай е гӀулакхаш, е вай хоза гӀулакхаш Ӏодоаккх кхыча къамас хьаэц. Вай Ӏодоаккх кхыча къамас, тӀаккха укхаза вайна цхьа усахьати цхьаккха хӀама дусаргдац. Вай гӀалгӀай, вай хӀама лораде деза вай. Вай моттиг лорае еза, вай хӀама лораде деза. Эггара сона укх къамах хозагӀа хеташ яр. Вай мел вай дувцача дувцача, юкъе опять цу хоза гӀулакха тӀа тӀатоха вай. Вай гӀалгӀай эздел, хоза гӀулакх, камаьршал, из гӀалгӀай къам камаьрша къам да ер. Хьо камаьрша хилча, денал цийчара хьадоал, хоза гӀулакх цийчара хьадоал, массадола хӀама цийчара хьадоал. Вай къам дукха халонаш яйна, моцал шелал лайна да, хӀаьта дувх ца дувхаш хьаденнад. СибрегӀа лайна халонаш йийцар Аппаза, цига шоашта мишта Ӏобигар, мишта цӀенах кхийттар, мел барт болаш баьхар а. Салтий хьабаьхкар юртаца, хьааравена, хьаарадовла. Собрани е аьнна хьабийхар нах. Хьабаха, каьхат бакъдар лакха, шоай Ӏаьдалах, из де. Тховсара маневр ергья оаха. Кхера ма лелаш, топаш кховсаргья, шоай жӀалеш дӀадехка, майра жӀалеш. Шо кхера дала дезаш хӀама дац, цар Ӏаламате знакомый, вайцига бараш, тӀабахкараш. Ӏаламате, тха кийнаш цар дӀатӀатехкаш, цар амаш оаха хьатӀатехкаш, безаме, ус, жа а доаде, ус дулх долаш дахьаш. Ӏуйра Ӏуйра ламаза тха да аравахаш хьакхесар. Дера салтечо хьакхесар со аьлар ара ца вахийташ. Йиси даьд ма да. Цул тӀехьагӀа фу хургда цунах? Цудухьа цу гулахь мел болча наха массанахьа хьаараяттар цар. 24 сахьат бакъ. Цул чӀоагӀа болх бар ма йоах хьога. Бусалба динахь мишта бар нах, бусалба динахь, йоах мишта бар. Шоай дерригаш, шоай дер, да, бусалба дин дӀакхесса бац. Бой, баши, селлача, халача моттигашка цхьа мархий да дувха ца дезаш. Иштта из вӀалла дувца ца дезаш. Иштта дика бар чӀоагӀа. Дер бар. Цхьа мархий дувха. Дер да, осо бийса яр йоах Хьажмурза, масса йоах. Дер, дӀа мел бахача метте, из лела дезаш-м дӀа бер, дер бер. Шолха даьхкар тхо цӀагӀа. Тхо шолха хьалха бахача наха цӀадаьхкад цига. Хоза таро йолаш цӀадаьхкар тхо. Ер баха. Цига цӀийноча йисте вай хьагӀоргдац вай укхаза. Цул тӀехьагӀа хьа а баьхкад, тхо укхаза хьачудаьхкар. Тхо укхаза хьачудаьхкача тӀехьагӀа, цхьа эзар сов, эзар хинна Ӏасар колхоз вӀашагӀъелла доахан жа, е баз, нокхарий, деррига дунен да тха маьждиг дӀачуваргвоацаш, педаш, валла саг дӀачуваргвоацаш, саг хьакхайкавоаккхаш, даьтта, модз, хьадеш. Сийдола къоано дунен чу мел йоаккха ха цӀенача хӀамах вахаш ва, Далла хоастам беш, ший ханнахьа ламаз деш, ший шин кулгаца хьадаьчох ваьхав. Аппаз даиман хьехам беш хул ший тӀехьенна, къоначарна, хӀаьта дукхагӀа йола ха Далла Ӏибадат деш йоаккх цо. Бусалба дино дӀадехаш дола хӀама да ламаз дар, марха кхабар, нахаца Ӏимерза хилар, хӀаьта Аппаз ший мел дола хӀама кхоачашдеш ва ала йиш йолаш ва. Ший зӀамига волча хана денз халача хана тӀехьа хьавенав Даьла паразаш дизза кхоачашдеш. Иман хоза гӀулакх, цун лерхӀам дика бовз вай къонахашта. Тешалу, укх тайпара хоза къамаьл Аппазаца из могаш-маьрша волаш оаха каст-каста дергхилар. Программа ерзаеш ала ловр дар Даллалца дукхача шерашка могаш-маьрша болаш болх болба вай боккхий нах.